Аттар түстүлэр! Аттар түстүлэр! 1800 метр. 800 метр. Кылаана дьэ аргыый аҕай анньыллан баран иһэр. Билин бүтэһик күчү Онон бу сүгүрүйээччилэр туруорбут бириистэригэр кыайыылааҕынан